Nekkni d times d uzal. Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d tiẓeṭ d tayri, d talemmast n ufyir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tiẓgi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-nneɣ aqbayli d afsi, fell-i d amaziɣ d Ṛebbi, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad twalim, d nnuba-nneɣ ad d-tezrim, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma, ayetma, azul fell-awen. Ass-agi, 11 deg unbir 2020. Uɣaleɣ-d ɣur-wen i wakken ad nemmeslay ɣef tegnit yuɛren. Aṭṭan n coronavirus d win yessaɣen aṭas u yuklal i wakken ad seḥbiber fell-as. Twalam yakan di tefsut iɛeddan, nekkni d imenza i d-yessawlen ɣer wekmam n tudrin. Tudrin akk uɣent awal, refdent aweṣṣi-nneɣ, ugint aseḥbiber ɣef tudrin, ɣef yiman-nsen, ɣef yimdanen, ɣef les quartiers, i wakken ur tettili ara lmut-a aṭas. Xas akken, teḍra-d quand même twaɣit, aṭas i yemmuten, xas ma deg wid akk yuḍnen, llan wid yeḥlan, ad nesteṛḥem s wid iɛeddan, u nefṛeḥ s wid yejjin, wid yeḥlan. Ass-a, d lmuja tis snat n waṭṭan-agi n coronavirus i d-yusan. Amaḍal akken ma yella, ddunit kamel, d win ala yekkaten ad ikemmel iman-is. Lmuja-agi tis snat d tin yuɛren aṭas, tugar tamenzut. Ncawer imni aqbayli, ncawer imusnawen n tdawsa, ncawer imusnawen n tussna n wayen yeɛnan ṭṭebb, ṭṭebbat akken ma llan, ufan-d belli ḥala akman i d-yeqqimen skud ulac lvaksan. Ihi, yal yiwen, yal yiwet, ad d-nger tiɣri, nekkni negzem-itt. J'ai pris un décret d'instauration du confinement pour état d'urgence sanitaire. Il y a un état d'urgence sanitaire qui est décrété. Llan wid yeqqaren, xas txedmem-d un décret am wagi nekkat, ahat lɣaci ur t-ṭṭafaren ara. Akken qqaren akken s teqbaylit, ɣur Rebbi tewweḍ. Nekkni nexdem lwajeb-nneɣ. Neẓra belli ma ur t-nexdim ara nekkni, ma ur d-nenni ara nekkni, mačči d adabu amhersan i f ara nettkel i wakken ad iseḥbiber fell-aneɣ. Netta i d-ixedmen l'opération Zéro Kabyle i wakken ad ɣ-snegren, mačči d win ara iḍebbren fell-aneɣ, mačči d win i ɣ-iḥemmlen. U yerna, nekkni gar-asen yid-s, gar-aneɣ yid-s, negzem-itt yakan. Lvuṭ, tifranin i d-illan ɣef tiselwayt n Lezzayer, texḍa-yaɣ. Il y a eu zéro vote. Tifranin i d-illan, référendum-agi i iɛeddan ɣef tmendawt tazzayrit texḍa-yaɣ. Nekkni zéro vote. I tikkelt tamenzut, twalam deg wayeg iɛeddan akk deg umezruy n Lezzayer, adabu azzayri d win yettgonflin les chiffres. I wakken ad d-inin belli lɣaci ttekkin di lbuṭat i d-yeḍran. I tikkelt tamenzut, igzem s uzgen wid ivuṭin anda nniḍen, i wakken ad qerrben ciṭuḥ ar tmurt taqbaylit, i wakken ad d-inin mačči ḥaca Leqbayel i ur ivuṭin ara. C'est pour la première fois que le gouvernement algérien a, au lieu de doubler les chiffres, les a divisés par deux ou trois, juste pour faire en sorte que on dise, il n'y a pas que la Kabylie qui a boycotté les élections, mais l'ensemble de l'Algérie. Donc, nekkni akked wigini, negzem-itt yakan. Nemsebra. Tamurt taqbaylit yakk d tmurt n Lezzayer msebrant. Nettraǧu kan le référendum deg ufran n yimal i tilelli, timunent taqbaylit. Ayen nniḍen akk d tmesxir. U nekkni yeẓran d acu i d-yellan, i d-yeḍran gar-aneɣ d udabu amhersan, atan heggit iman-nwen i wakken akka ar zdat ad s-negzem akken ilaq, u ad d-nini kra n lexbarat ara yesferḥen aɣref aqbayli akken ma yella. Maca ass-agi ara t-id-iniɣ, ad d-yaweḍ wass-is. Tura, aɣbel-inu, aɣbel-nneɣ nekkni s unabaḍ aqbayli uɛḍil, s yimi le Haut Conseil de Sécurité de la Kabylie, imḍebbren n MAK, imeɣnasen d tmeɣnasin, d wid yettxemmimen amek ara nesseḥbiber ɣef tdawsa n yal yiwen. Ihi, seg uzekka d asawen, akka ɣef waggur, di 12, du 12 novembre au 12 décembre, ad d-yili ukman am win iɛeddan di tudrin. Ulac aɣerbaz, ulac inejmuɛen n waṭas n yimdanen, ulac leswaq, ulac taẓallit s waṭas n medden, yal yiwen ad iẓẓal deg uxxam-is. Lḥaṣun, ulac anda ara mxalaḍen lɣaci i wakken avirus-agi ad yettanṭaḍ deg yiwen ɣer wayeḍ. Ihi, deg uzekka d asawen, di 7 n tmeddit, akkin, yal yiwen ad ikmen iman-is. Ad yili le couvre-feu di 7 alamma d 5 n ṣṣbeḥ. D acu tudrin zemrent ama ad zeggdent i le couvre-feu-agi nekkat, au lieu di lweqt n 7 ad tebdun di 6, au lieu ad tfak ɣef 5, zemren ad tt-ssiwḍen alamma d 6. Nekkni nenna-d di 7 alamma d 5 n ṣṣbeḥ. Sinon, ulac tuffɣa di tudrin, di les quartiers, yal yiwen mi ara yeffeɣ ḥala i wayen iḍurren, i wayen iɛejlen, i wayen iɛewlen. Juste ayen imeḍruren d wamek ara d-yeffeɣ bnadem ar ɣur-s. Les commerces ad sekkren ḥala wid yeɛnan učči, ayen yeɛnan l'essentiel. Tiḥuna, mačči, ilaq ad qqiment ldint i wakken lɣaci ad qḍun ad ččen. Ayen nniḍen akk, bnadem ad t-ibeɛɛed. Ma yella wi d-yusan d aberrani, ur ilaq ara ad yettwaqbal ar taddart. Ɣas n taddart, mais ma yusa-d s lbeɛd aṭas ayagi nekkat ur d-yusi ara, yif-it ma dagi la yeqqim en quarantaine. Dagi di Fransa, ssawḍen la quarantaine, ṣubben-tt-id alammi d 7 yyam neɣ 8 yyam. Tzemrem ad teǧǧem 8 yyam, ma ur d-iban wara seg-s, yezmer ad yekcem taddart. Sinon, yal yiwen ad iɛass iman-is. Deg wayen yeɛnan amennuɣ ɣef timunent taqbaylit, Nesɛa imeḥbas. Nesɛa Lwennas Ḥemzi. D ameḥbus, yella wahil n tikliwin i wakken ad ḥettmen adabu azzayri ad d-yeffeɣ si lḥebs. Yella umennuɣ nniḍen, amennuɣ amaynut, d amennuɣ atrar. Tella Amnesty International, yella Human Rights Watch, tella la Fédération Internationale des droits de l'homme, ḥasun aṭas n tuddsiwin, la Commission des droits de l'homme de l'ONU, la Commission des droits de l'homme de l'Europe, la Commission des droits de l'homme de l'Afrique, ad nettkel ɣef yal yiwet, yal yiwen, ad arun yakk i tuddsiwin-agi, i wakken ad d-inin ilaq ad ddifendin ɣef Lwennas Ḥemzi, u ad wten amek ara t-id-ssufɣen si lḥebs. Tikliwin-nneɣ lhant deg wayagi iɛeddan, di lweqt n waṭṭan, ma d aglan neffeɣ ad nelḥu, ad nelḥu takkenni, ẓret belli ma yella wi yesɛan aṭṭan-agi n coronavirus, ad t-isenṭeḍ akk i wiyaḍ. Ur nettruḥ ara ad d-nessufeɣ si lḥebs yiwen umdan, ad aɣ-ruḥent tmegraḍ. D imdanen ara yemmten. Nekkni nebɣa ad d-yeffeɣ Lwennas Ḥemzi si lḥebs, yakk d wiyaḍ, Ǧamal Azaim, Babasi, Ɛemmar Saɛidani, wigi nekkat merra, nekkat i wakken ad d-ffɣen si lḥebs. Ihi, yif-it ma d agla nettaru i tuddsiwin tigraɣlanin i wakken ad ḥettment lḥukuma n Lezzayer, u ad tt-ḥeccment, ad ḥeccment lḥukuma n Lezzayer ɣef lbaṭel i txeddem fell-aneɣ. Ma d wid d tid, i timeɣnasin, imeɣnasen, imi ara d-tsiwel la justice, kan ad d-iniɣ ay atmaten, tiyessetmatin, tagnit tewɛer. Ur qebblet ara ad trépondem i les convocations. Ur tqebblet ara i wakken iǧadarmiyen ad ruḥen ar tudrin, ɣer les quartiers, ad awin wid teḥwaǧ la justice-nsen. Le confinement, il est aussi valable pour la justice. Surtout nnan belli leḥbus-agi n Lezzayer ččuren d coronavirus. Aṭas n wid i t-iṭṭfen dinna u mmuten daxel lḥebs. Ihi, ur qebbleɣ ara i wakken tarwa-nneɣ, imeɣnasen d tmeɣnasin, d wid ara iruḥen ɣer lḥebs i wakken ad mmten dinna s waṭṭan, u ad ak-inin, balak ad t-nɣen, ad ak-inin d aṭṭan i t-inɣan. Ihi, sya d tasawent, ulac la justice algérienne, ulac taɣdemt n Lezzayer, c'est une injustice i yellan, u yerna nekkni f lbaṭel kan i ɣ-ttawin. Ihi, leɛnaya n taddart, ass-agi ilaq yal yiwen ad tt-isbedd. Iɛessasen ara yeddren, ara iɛassen ɣef taddart, yal ass, i wakken ur d-keččmen ara wiyaḍ, ula d iǧadarmiyen akked imsulta, la police, ur d-keččmen ara. Wagi nekkat i d lqanun. Akka ar zdat, ad nwali umbeɛd amek ara nuddes iman-nneɣ, comment nous allons nous organiser autrement encore, mi ara iɛeddi lcovid. Akka aggur, ma yeḥbes ciṭuḥ waṭṭan-agi-nni, nezmer ad nekkes akman-agi, u ad nserreḥ ciṭuḥ ciṭuḥ i lɣaci. Ma d agella mazal yuɛer aṭas, yewwet-it s leqseḥ di tmurt taqbaylit, yif-it ma d agella ad s-nkemmel 15 n yum neɣ aggur nniḍen di sya ad tɛeddi tallit. Get-as akka, am akken d abruri i d-yekkaten, neɣ d s uzayeḍ, ad neddarit di sya ad tɛeddi tallit. Yal yiwen ad iɛass iman-is, u nekkni aql-aɣ da i wakken ad neḍfer tilufa deg wayen yeɛnan ama d tamhersa, ama d l'injustice, ama d aṭṭan-agi nekkat, le coronavirus. Laza Rouge ad yili ɣer tama-nwen i wakken ad awen-d-yefk le gel yakk d tekmamin, ad nlansi diɣen akit une autre cagnotte Leetchi, i wakken ad nawi tadrimt swayes ara neqḍu ayagi-nni i tudrin n Leqbayel akken ma llant, i tmurt taqbaylit akken ma tella. Le gel yakk d tekmamin. Ad nemɛawen f waygar-aneɣ, ad greɣ tiɣri i wid yellan di la diaspora, i wakken ad wten ciṭuḥ lǧib, axaṭer d tarwa-nsen, d imawlan-nsen i yellan di tmurt, ǧǧan-ten-in dinna, waṭṭan-agi yekkat, mebɣir ma yexẓer anwi d isem, anti d tawacult, anti d lfamilya ara yaweḍ waṭṭan. Akka d afella, ad nettemlilit di talwit, wa ad nemɛassat waygar-aneɣ, i wakken ur nɣelli ara. Afus deg ufus, ad nekkes zznad am lḥut, akken qqaren, nezmer ad nesɛeddi tagnit-agi ɣas tuɛer akk ɣef wiyaḍ, ɣef leǧnas, d acu nekkni aql-aɣ ṭṭerf-nwen, ar tama-nwen, ar tama n yal yiwen, i wakken ad neddut yid-wen. Nekkni, ccan-nneɣ d akken ur nesɛi ara la police, ur nesɛi ara iǧadarmiyen, ur nesɛi ara iserdasen, l'armée, i wakken ad nḥettem lɣaci, neɣ ad xellṣen leɣrama, ma d agella ffɣen-d. Nekkni nettkel ɣef lefhama n yal yiwen, ɣef lemqadra n yal yiwen, leqwanen n teqbaylit, akka i ɣ-tt-id-ǧǧan imezwura, akka ara tt-nkemmel. Tudrin d lsas n teqbaylit, les quartiers am tudrin di temdinin, ihi yal yiwet, yal yiwen ad irfed azalen i ɣ-d-ǧǧan imawlan, amennuɣ ad ikemmel, waqlaɣ yid-wen, ssarameɣ ur ken-yettaɣ wara. D aya kan i d asirem-inu, xas ma ẓriɣ belli sbiṭarat ass-agi ur sɛin ara imekwan. Deg Iɛeẓẓugen, di sbiṭar Iɛeẓẓugen, yemmut yiwen s iḍelli, yebda-t-id kan akkagi, tameddit n wass ur yezmir ad yerrispiri akken ilaq, iruḥ ar sbiṭar, ur yufi ara amḍiq. Ǧǧan almi d mi yessufeɣ ṛṛuḥ yiwen, yemmut yiwen, wamek i yeṭṭef amkan-is. Kra n sswayeɛ umbeɛd, ikemmel ula d netta. Iwakken kan ad awen-d-iniɣ belli liḥala tewɛer aṭas, aṭas. Ihi, aytma, yessetma, tagmat, tadukli, lemqadra, ad nesɛeddi tagnit-agi, ḥesbet am akken di lgira i nxeddem mgal aṭṭan-agi di coronavirus. Mi nesɛa lcoronavirus nniḍen, d adabu n Lezzayer. Ihi, ad neddukel akk fell-asen, i wakken tamurt taqbaylit, aɣref aqbayli, ad yezdi lqedd-is gar leǧnas, u nekkni ssarameɣ ur ken-yettaɣ wara. Ǧǧiɣ-ken di talwit.